Voilà, je vis à la campagne, au bord de la mer. Je vous montre mon jardin. C'est comme ça que c'est. Voilà, vous voyez la mer. Voilà, il y a des cocos partout. Voilà. Et je fais le repas au feu de bois. Vous voyez? C'est de la viande au feu de bois. Vous voyez comment c'est bien rose? Oh, c'est trop bon avec les trucs de coco. Vous voyez, je prends ça comme ça et je fais le feu avec. Et voilà. Là, c'est la petite deck. Vous voyez là. Comme ça. On va vers la mer parce que j'habite à la campagne. Et je suis dans les pieds dans l'eau, comme on dit. Vous voyez? Ça, les pieds dans l'eau. C'est pas beau la vie? C'est trop beau. C'est trop beau. Trop joli. C'est belle la vie, hein? Vous voyez? C'est belle. Trop joli. On entend la mer tous les jours. Qui nous berce pour dormir. Franchement, que demande le peuple? On retourne. On va voir à quel point est la viande sur le feu. Je vous laisse regarder comment c'est beau. C'est pas ça qu'on aime, la vie. En plus, on a les cocotiers qui est rempli de coco. On peut broyer le coco. On peut faire de l'huile. On peut faire la confiture. Et on retourne pour la fin de la viande. C'est trop beau ça. Et voilà. Un gros plan. Bien voir que c'est de la viande de porc.